Ya. Sangko Pak Mep ka Kudan Tuo, Bang Joni dari Tebo ko tagak ka basalam diri, ati kan suruik baliak, takuik jo urang rumah kironyo. Urang ya. Dek Putra Paris bausang lai kamari, lai bagurau dek rasa malam ko. Batanyo denai, oi bakeh Bang Joni, indak ko taragak, oi basalam jo ambo. Alah 3 taun Bang Joni indak basuo, lai batamu malam kini, oi lengah sajo. Oi nan dek Bang Boy, tolong jo bicaro, suruahlah Bang Joni, oi tagak ka muko. Awai lah denai, Bang Joni, awai lah denai. Oi, awai lah denai, ka Kudan Tuo sudah mako. Kijok lah denai, oneh dah kijok lah denai. Oi, kijok lah denai, nan kanduang samalam dulu. Oi, dek Pak Wali, dek bakaco atu. Daripado panjang ado pulo. Ko ado pasan dari parantau Batam. Dek kami jarang di kampuang, dah dapek kaba tadanga sabanta ko pasan Pak Wali Simabua baniaik ka mancalon untuak mawakili kito di DPRD Kabupaten Tanah Datar periode barisuak ko. Jadi, supayo nak sampai bana niaik kito, dek kami alun kenal, ndak tahu nama nak Pak Wali Simabua. Maklum kito jarang di kampuang. Tolong Pak Wali tagak ka sabanta ka muko. Dah jaleh pulo dek kami dah basamo. Ah, ko nyo. Ah, ka muko bana Pak Wali, ndak jaleh dek dunsanak-dunsanak kito. Ah, jan lupo dunsanak. Ko nyo Pak Wali kito nan ka mancalon mawakili kito periode barisuak. Jan lupo. Ah, ko nyo. Ah, samo Pak Wali. Nah, basamo kito mandukuang bisuak. Untuak Pak Wali kito kan lah nampak. Nah, ko calon wakil kito bisuak. Pak Wali Nagari Simabua. Baitu ka moyak sajo Pak Wali salami, jaleh nan ka mamiliah Ayu jo Oca. Lah jaleh Ayu nan mintak salam sanjo tadi. Mangaku ka moyak, disalaminyo. Kok salam perai Pak Wali Ayu tak nio. Sababnyo awak ka mulai puaso. Salam barisi, Pak Wali ridho ambo. Mudah-mudahan barakaik doa ambo. Awai lah denai, dek dah, awai lah denai. Awai lah denai, oneh jo sidik mato. Di ma mukasuik, mukasuik ka nak sampai. Mangana ciek, indak lah mulai duo. Hop. Hai, San. Main ngopi tu. Ha. Ko bukannyo Joni nan dari Rimbo Daulu, nyo lah pindah ka Tebo. Ndak Joni Rimbo Bujang, lah pindah ka Tebo gitu. Ah, berarti lah barubah. Ko ndak Joni Rimbo, Joni Tebo. Lah pati tabeda dah Amir pado nan sari. Alah sombong pulo Bang Joni, oi, samalam ko. Lah jaleh. dari Salimbau. Ekspedisi di Garsi Sumbar Riau. Dipapanjang juo kalau iko ucapan salamaik bagurau samalam suntuak dulu kabado dunsanak-dunsanak kito bagurau nan hadir pado malam ko, dan istimewa salam kami dari di Garsi Ekspedisi Sumbar Riau, dari Salimbau, Putra Paris jo rombongan, baitu pulo salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Baitu pulo dari Bang Jois. Ya, dari Bang Jois, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak, salam pulo kapado dunsanak kito nan hadir pado malam ko, tolong sound. Sapo pulo Bang Jois di Ujuang Pantun, dan pasan ka untuak Bang Joni, jan capek bana pai. Tunggu gurau sampai sudah, kito masih rami, yo. Nah, kalau tampak Delia, kalau Bang Joni tu tapi dia bini, lah magah ka pulang. Oh ya, Bang Jois, bukan, bukan lai datang. Lai bagurau ni amak ai samalam ko, banduang ratuknyo. Kena gadang-gadang, oi dek mancaliak, oi amak kami nan iko. Oi Abang Jois, Pak Pandang balagu. Oi dek Pak Wali Simabua kan lai tibo. Mancaliak elok, ondeh gampang tabu. Oi raso tabayang luka nak bamulinyo. Japuiklah denai, dek baliak, japuiklah denai. Labiah dek urang mai amak ka iyo duo. Di malam usuik nan kanduang mai ka salasai. Labiah dek urang nan kanduang mai di jujainyo. Oi nan ka Bang Boy, oi kami batanyo, pabilo gurau di Batam, oi ko candonyo. Asal lai ambo, ondeh ka tabao, oi ganti Bang Serap, Bang Boy ka jadi. Oh, silakan. Kalau itu Lia jan ragu. Kandak buliah pintak balaku, tapi basaba Lia samantaro, tunggu kaba dari Tungkal Jaya Batam ni, dari Bang Boy. Ya, hadirin lagu barikuik kito sikapi, kito tinggakan dulu awai lah denai, barikuik kandak dari ibu-ibu kito sabuah lai kito lenongkan, masih basaluang dangdut kito sabuah lai, ka Bukik Bunian lagu kito lenongkan. Alah, Bu, ibu. Ndaklah. Kak, Bu. Angka tujuh. Mintalah, Bu. Anu katujuh.